Becky, wey dey call herself Becky Mumu TV. Imani Sweeney love you, man. Okay. I say, make I tell you and every other person say, Frank Omozuo and that girl no get any relationship wey dem dey into. As far as I'm concerned, Becky Mumu wan build the page. I wan play something. I say no gboma yes say. You know say sometimes I no dey want to mind that girl because only wa zuwa gbeya. I got terminate wetin papa tell me about say. E come make me dislike am. I say no be person wey me suppose sit down. Say me I wan come talk to normally. Say Frank dey date Becky Love TV. Now those one na prank. Those one na baza. If Becky Love like, make go use the toto take do giveaway for Frank. That's not my business. As far as I am concerned, Becky Love no be Frank Omozuo wife. E just dey use am take dey when wey e agwale view ne, they wan build their page. That's what they do am. Frank Omozuo, wey talk yesterday for here, say a woman wey wan marry no even dey Facebook. A Becky Love TV. If na still really truth, say na Becky Love TV, na ka are ine for now. Please, guys, you people should disregard that prank. That one na prank. E wan build tech ambassador Seluve Tani. A Becky Mumu wan build a page, okay? Give me love and like, guys. Hello. Hello. Hey, Madam Ose. Yo, you dey live o. Okay, I say, give me love and like and share this video. Oro, oro. Iye. Ese ke, ese ye na ki digu ne. Me mari ye. Eh, na me be do ye. Ikola na la gogo. Imeda, imeda ite eswela. Wesi aga ye lala. De gbete party. My sister, eke ina wa ewe again in towa doyo. Ona agogo ne Frank Omozuo. Ye ma mo da fi la dia wa de o na bere yi. Ye na agogo ne Frank Omozuo. Oh. E Becky Mumu wa ti wa we wa. No wa we do ta we. Eh, na no be human being. No be human being. Friend down na. Date am make we really know say na you dey date am na. Eh, no wa do I build a page. Mama, one thing na ya build a page ni. O say na we need to tam wa we. Ọmọ ni ya gwala ọmọ na, you know, ma ata yo. At the end of the day, he had to tell a prank, you know. If Frank Omozuo, if Frank Omozuo, my pet again, you are, oh. The understanding of him. You know, no, they need to follow. You know, you dey follow na. I understand that one. So, do I, we February na ya do te history of Becky, ma wa. Wa ma wa nu wa, o wa no gugu an. E Becky, me ye bo ye ma gi me o. O ko me. I understand. Ye ma gi me o. So, since then, i wa gwa information here, e buy information we do gba, ni aya gbe. Because ima o ni a buy ya here, so ya sa guy. Ima o ni a mo re buy ya give her the truth. Or beg the evidence. Ehen. Eri me ya saga wan. Me ti yo re saga wan. Eh o. You get? So, ogo ni ni awe, if Frank Omozuo ya mo a date, o re no, is a lie. Is a big fat lie. If Frank Omozuo ye we, iyo ye we ya we give away. Ima ye to get you. Eh, say o ya marry Frank. Ni mi ana we e wata no. Egbe ye say so don ya because only other gbon, odo 90%. Although let him present Abetu. Abetu na him, Abetu na shame. Although no ma soft. Although no ma dey okay. But he gbọ́dọ̀ wey your You get it? Iya. Then na mi we iye no ra e phone no ga many. Ona doria. E wan dey picture that for ga ye e boyfriend of e. Okay. Because my mu go yo. No, you na Mr. Ibu now. No, ogwa ogwa zuo zuo. Ogwa we na get way. Ogwa we na go one. She lacks self coordination. Oni mete be amukia. There was a loba no save me. No one mwere. Ona mwere. Ona mwere. Ona mwere. You see me. Ona mwere ye for 2 days. Eh? Ọmọ dan, ọmọ egun, ọmọ egun a. So oni ibe to wa, oni doro mi menya, me wo ma ro bieve. Ona ti mwere aki. Azekpe, oga ilala video gbon so we, owe ye, owe is a presenter. What makes you a presenter? I we. Awe na saga queen. Ya hotel ne to nwe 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 ka gwo. Oje oje na ne ne ne. Ewa ne sikira logo. Wewe ọmọ akọrin ayo pe ni swe, o ti ati gbe saga whatsoever. Yan e no ye dagbo e kian. But as far as I'm concerned, say, o kian we, o kian o be frank. Say o kian o be frank, ni mi ana go ke is real. Ni e tana we Becky, e o. E Becky no ro oni wa zuwa, oni wa, oni domo e, ona we domo wa be ba e. Oni me de ke no e ye at all. Wewe, wa te 1 plus 1. Owe 2, owe iye rie maths simple a. Oga isege no aya solve equation e, wa e we maths maths po. Eni awe Becky, eni awe Becky anything. So, anything o ye me we say. Oge oge ti ne gba so na me se uwe. Ese no je na e na me mi na. Ave night me na me mi na. Ese mi. E de ti ye be ge gbin ye. Okay, we Ladiania, o we ama. Give me love and like. Eh ge gbe. Ese ni odo gbe Frank ibe de ari. E de ari ne. Ese ni odo gbe Frank. Ese ni ove muwe ni Frank. Be ge ari. Eni ye tana. O was one ye, oni ro wodo. When I gberu when odo, then you call that one husband. When I gbe eru when I gbe you when odo, odo na betu. Eve o ye do ni no da fun e. Eve o ye do. Where, oh, when me wa je na, as I, when me wa soft na vi ye me. I bere se kia me wa don. Ah? For example. Wese, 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 wese. Hello, iro, iro. Hello. Okay, imo eyo, imo eyo. Oh, ihe imo eyo, gwe, gwe, gwe. Give me love and like and share this video. Anoi. Orisan. Orisan one of Bodo. Me mo e speaker we gwan. We have information we we viori. Lori lori Orisan ni. I for real? Well, I think evidence if you're They too wet me evidence if you're in here. Because when I tell me and then I always agano. I have evidence if you wa iye wa bere we yes is a re. Iri me iwa ya we mi me bere now. Ige no re France now. Eo, udia Orisan we ka wa we, ibizugbe we ka wa we. Okay, Ebeki. Ebeki, now we are Becky love. I worry. With me, you are safe. Imo ye speaker. We worry. Relax. We ti a careful no pa re me dia mo yo. I mudia inu inu mo we inu ma bio na. Ebeki mo meva, ereva. Condemn element. Condemn element, Frank Iyamu. I got me. I got me no ya there. Emata. Where no him? Information get ni me gather. Every time me message video anywhere. Ereva, omeva, ome. Ite ni do we ni avio ba e. Because e February ni ma wa la na e. Ebe ki hin agwo yi, egbe ya anyo itota. E Frank Omozo we se ya go do me a unye ye mi dian. La da do me anything. Na ti ya plus ni me me. Iye we, imate oni bust the code. We ereva me, i oni te wa do ya gbe with evidence. Get. Lao. Lao wo. Mbere mamu we you speaker nia. You can work with me. Egi one more. You understand? You na wa gbe Becky ni no ro. Awa gbe, awa a disgrace ni awa ye ye gbe. Also na stop protester no o arrest her. No we on do pa yi because the single mother ni be different fathers. Also ni ana go begbe. Oge Becky no ro ni. Imi awa wuri ade. Yen ba titi agbe mi February. Ite won wa bi. Yen ba titi awa gbe mi February because ni e do a deceive. When Becky na no wa na. E do a deceive ima. You get? E do a deceive ma with Facebook. E yo ye wo to e kan. E fofo a wo to e kan. E yo ye. Iya. O si e dududu ni a. You get? So, ye me we before you see monkey, monkey don see you. Ike so agba information re we dere, ina do ti o ma ni e we yes o ka wa on e. Oh, why not am I we na the babe na? Ina we iye ge na na. Iye de gwa. Ni wa se ano zu o. But ye ma yi me o. Ye ma yi me o. Understand me? So, e Frank Omozo, e ye ye we ya imu we na. We no you e ya we give away, but e o kan e. E o ke Frank. You understand? To ya o ni e ya build a page ore. No figa mi yete. We ni agai. But e ni a we Becky e. O ge i ya go ye ti gbagbe. O gbagbe o to ta pa o ye wo wa ni sa hon. O ti Frank ni Frank do gbe na ni. E Frank no e me mi no iduta. No me kata about me. Ya nwie Becky a o. Mo tai. E Becky a regret e no yen la Facebook mo tai. Gbe wa wari. Gbe wa wari. E ya gbe e de ya pin we saga. E worry mari mamu we yo. De mi ro. Uviore. E picture ge the baby father pa ka gbe we. Do na have no pa. Orire. Ma oni ro vivi e because of my belief of my ro vivi me one day. So me ma oni me ro vivi e. Me gwa ka ro yo mo. We abeg me ro yo mo. Hello. Hello. Okay, ofiame. So, my people, Becky Mumu TV story loading. If una see the dirty secret about this Mumu girl, so wey say, on the when I go Ladian Becky, when I do attack where Frank na your spec, we do yo. After all the atrocities you have done at your little small age, bien ere vane, because again I do ya me guana. Ma only bust code igbere wa because a matu we imi awari agbada mi ayata. Any na yardless now. Yet ye man. I no fit wear ajebo cloth to talk about you. So emi do ta ese no gboma yese no zuwa. Oladian breaking news. No hiding again. Ese uweda le unana kema. If I come out one weti baba baba na 2 years o egbe live stream. Okpe ni mana ke are face of Facebook. 2016 me ya le unana. Okpe me ne bugwe yi. Ose na time ake no we baba. Ede to asen we aya okwa. Frank Omozuo no fit date this woman. Even if he date her, na to fuck her. Frank Omozuo ain't marry again now. So do I? Are we saga keka? Frank no fit marry am. Because Frank na still person wey dey see information like me. Frank go don still hear information about the girl. You dey feel me? So Becky Mumu, do I be the page you were? Eri wa iwa ye. At your age, woman way, you have no shame as a woman. When you know that way, a Frank wan gbon on way because of wegba the page or the share video where go body boy. A story we are in February. Frank Yado Gwegbuna. Or a picture man we have a post. No other titi. Okay, get that titi wa me. Even a Frank will be disappointed. But iya we gbon wa yo, me go a boy ni are agbe yo. Because iya believe you where apart from that boy, no other person know anyone. But on marry can a boy ni mi ame ni e post e na we. Yeah, I must to post. Because the guy Frank no a post. So me ti ame ni aya gbe ni we ni e post e. If Frank Omozuo no wa time we a woman in. Okay, for those of now wey dey say Frank and Becky don dey date, and for a save video when he do this morning, I want debunk that video. Mona listen. Mona listen. May I debunk that video? Ima don play a video now. Now just short video I can't just do. Short video. Guys, give me love and like and share this video. Thumbs up this video, guys. Thumbs up this video for me. Thank you so much. We see, we see. We know, as you love me and my family, Ero Salobo have love you, we family we. We need Jesus. You understand? He said, "Young aye." When I listen to what Frank talk yesterday, Frank Omozuo, when me know, can never ever in his life. Wa sun wo agbon Becky, Becky no win Becky TV. Single mother by stupidity, no be no the va. You have two children. Ekwe mwe, history where I fall out now. Wa o wa agbon. Oga say, ese odo to bo egbere gbiye Facebook. No need ni aya vi oni ladian. But iye ya do aro ye yo gbe so. Gbe so ya na do aro ye se no zuwa yo. Internet. You get? Any me ye, adazo me hin. He only had detected a secret of one, but a Becky na person when I know. But he might ye me oh. You understand me? So now person when I know, guys, give me love and like and share this video for me. I need just give me share this video for me, guys. Please Wow. Share this video for me. Thumbs on your video, guys. Even Frank Omozuo self. Frank Omozuo not even come out. Say Becky na babe. You get? They all dey do the thing just for them to raise page. Do wa raise the page or why ta? En wa fie ki. Oh, my beautiful. Why you wa wagbon? You are boy la wa gbe. Why sun wu wagbon? Ogwa so gwa wa igbu wa. Obi ye we good evening. Iyan we. If una hear Becky Mumu story, eh? If una hear Becky Mumu story, who wa here le? Why we no wonder? Okay. When I listen to Frank Omozuo, I felt play this morning. But right now, right away, me even me have to come away because if Frank have to do work now, me have say, oh, money, I believe you, we, I'm going to tell you picture of la dia. If Frank Omozuo, man, believe you where, oh, money, I will picture of la dia in February. We may get away, yeah. Yes. Yes. Atiti. But who are separating my woman, eh? We man separating me, we me me zu bobo. Omo ogbo iye keku. Ọmọ sùn. Wa wa wa. Look at their club. Ọmọ wẹ̀. Awa gbin we no ke mole. Go ku agbo. Deti mo we gboko na. Wa gbin we we social media. Well, look at my wife, soft woman. If I come out na, wa gbon na ke ya fo. You no fit bring the woman to social media. Now listen, now listen to wetin you wan talk o. Ibizu Gbega, e Frank Omozuo na because of Enogie is priceless. E Frank Omozuo no wa no ya gbete ne ya yewu. Yes. Enogie. Mandere be ni me no me nwa. Give me love and like, guys. Eh? Ti wa ni du ni ta. Ano ko ni awe ri. Ko ni awe ni gbe. And I see a social media. Wa na gbo ko ni ye. A social media. Una hear? Frank Omozuo say, may I raise this chair a little bit? Good. I sit down like Ajebo when I be. Frank Omozuo say, woman wey wan marry no dey this social media. Woman wey wan marry no dey this social media. So how come overnight? Ese just come up with one plan to take build Becky Mumu TV. Say, I water wey Frank date where I mean now tell. Who na the fool? Ese you are fooling yourself. Obi okakere oyewe ki yage were ni. Ose ni mana associate gbeme with you well. Ose no mana mi eme ta mi ma be we gbagbe. Because me ke do trust one. Ike do agwo agwo ologo. Ologo. Yes. Ologo. Guys, follow Omo PTV. Wala o mo follow this woman for me. And that's all my me. Gbera me ye me ye. Ni hando present ko na we wa wo ha me o. Okay. Social media, imeri bude ne ma. You understand? No, na give me love and like. Wala ye ko. And share this video for me. Give me love and like and share this video. Me na de ko ni we we de na. Ya imo ko ni ibu gira yo wa we. Baba. Go ko ni ni ari ye na. Ya ya mi bi bio. Zere na we ri ye do. Era me ri owe ka wo yo ye lele. O ye gbe ni ele gbe. Mekere. Egbe si o. Iya ya mi egbe mi. No ko ni kere. You understand? Ewi no ke na unda we na uniru a uniru. Ikpe o gbasa no ko ko. They will not do the necessary thing. Ma o ko ni gba aro. Ewu na ni menwu na. Eba yi. O ma concern o ko ni we. Erun. Big odu. E wo ni, e wo ni, wo ni ari me. Una dey hear? Frank Omozuo say if he by mistake, dey give himself hope. Because everybody know say Frank Omozuo no go fit ever marry. He dey give himself hope say if he by mistake marry, he no post the woman self for media. He say Facebook no be family wey wan show a woman to. He say Facebook no be Okagbe. So how come Ese wey be mumu, wey be ogbonwa, Ese and Becky Love wey get dirty secret? More funny say Becky Love you ma wa with social media now. If una know who be Becky Mumu, una no go even dey associate una self with am. Don Prince come dey beg me that day say, may I leave Becky Love. Don Prince, you are my brother and I join you. I dey fight for you the way you dey fight for me. But tell you dey gbé ka mame. Hey, dey gbé ta mame. When he say Becky aye, imana we Becky no remind him. Yeah, worry. You know me. I am your vice president. Ya tell me you, except we man me ne. When you what am I now? We lao. Then you me ni say Becky aye. Make you know we. Don't we know me my. You get? Again, no, your hand na aro yere since then. Umaka man no stop. Lao. He gather information gbene no ando ya tamame. I don go far for Becky Mumu matter. For you to come dey tell me say make I beg me I no sagara. And now we need doing me. Lao. Please. Please. Don't you ever beg me for Becky Mumu. You need disgrace e magbon. You need gag mo we give no ye. So that oga iga go and when we you besu. When gege ni man I disgrace you besu. Ah, that way I tap from this blessing, I tap from that blessing. But me do disgrace ene. Nobody is tapping rubbish again. So a secret. Ori Becky Ozuo. Oto boy do ataleya. Omo na te. Ite wo resta ya do pe. Oti ma no do aro resta bungbe. Ima oni ri abe ma ni gun. So e Becky mi hin ya, mi ai gbe star ni be, mi ai gbe Becky ne star. For me to play Esther o, ipo we ni Becky. We ni na ya mudia no ma e. Esther hin agbuwe. O Esther hin to gbuwe ni Becky. Una la Facebook no marry real identity we ladian. Uma show agun your real identity. Na me na e wo ke yeve nu se, yeve nu se, you are deceiving yourself on social media. Iri we ye to e kan. We dey use app to dey wash yourself. People wey know me know say na so I be for real life. No changes. Wa gun we gwan WhatsApp. In the day when me and Mama Didi even talk, she let me know say, you know, as you be for WhatsApp video, you dey on Facebook, no changes. Iri me ye, you get, eh. Well, congratulations, Efita Nulo. Me marry ne fita, okuhin, but ya do disgrace you. No ya tiny alone. No ya tiny alone. Thank you so much. No ya tiny alone we owo no friend Frank. Meanwhile, secret we ya go mene oro me. No, but who we am I we Francis no ye ni a. Mumu TV, Becky. O ma ge o ma ga ila la video na ni. A ge ye secret o ge a o ma no e so wa. Ya hin agbo e, e ni na ko gbo na. The reason why the Sophie dey talk be say, e se here gbe ni me ni me hin do a vibrate. Ma me ni ya ko gbo e gbo na because iye ke me se hin ye hin for life. Iye ke me se hin ye hin. Be ni me ye me ti ye police mu yi me. No matter how ni ye me ri o me go. Be ni don ake ye ni a. Go da fe Dominion. E ti ye police mu ye. You understand? When no ti ye police mu yi we, mu ra, ko wo tun e, de mi opa, mu yen ta mi me. O si e mi nu ro ye me se da me. Because you are listening to audio ira. Be ni ra ya hie gbe. Ah. Papa wey born you, you put am for prison. Ama we me. E say, atiebo, unu wo we. Wa sun ku we ki Becky. Me ma ere nu we ne say. And e ve go pa ni ya re nu e because why? Uzua regbe ya. Talking to you is a let on my part. Talking to you is a let down on my part. You get me? Ima can like you, spirit ima can like you. You forced yourself on me. We tell we ni pa, we are we, no na pick it up, eh? I don't know why. O si e, uwe do uwe you know, ima we o egbe. Because why? I never liked you. I never liked you. Ake nania, ona mi pa we check worry, ona like check me. Ona aduwa. E to gi duwa na. Ma ake setting gui. Ake fa wa ma hene we giving wa ye. O wa dan wa hin. And o wa dan wa hin wa hin hin. E Becky no ro. We ya so saga wa kwe. 1st of February. Iyo ni wa ya we ya o. Saga ni o wa tun. Tomorrow is the full details. Ikpe va nu biele na. I get one picture. Oni ga bere picture ge ne. Oga e we saga no be anybody meet. Maybe oni a e do gwan. Ere ase. Oni ga ize. Oni ogun ga isun a de yi won ni. Oni ga e do ladian we a. La bro se iro ye me. Iri ni ya e Becky e. Emi ya nu ga o. Nu we think we yan ve. O, o se no o do tell ladian media. Ya ve team na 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 o me wa ve dayi. Because why? Ure media ne. Ure media ne. I am a very humble and a respected man. Most especially, wa wewe, if you find my trouble, you see the way they take do my mama and the music when I release for my mother. I release that song for my mom. He let my mom know say I will revenge for her. Eddie Murphy, Tebi Tenor, Eddie Murphy cannot stay in the same bus, train with me. Me and Eddie Murphy don change to day and night, we no dey meet. Yeah, boy. Boy, wa worry, you know. Hello. Sylvester. Eh? I greet you. That's the don. Mo speaker now. Okay, ni mo yin, okay, okay, okay. Mo yin ne, we hear. Mo yin ne. Okay. What? E confirm me now. Yo, wa ma, which means that one na separate video. Me awa pa wana re ba go e no get priceless. Ni ya unyo e wudo. Eh, my guy. Omo mo bo ya ya ye. The don. Ake the don. Iya. Ọmọ náà wẹ̀ ní bàbá kejì òkè. Ogun ọ̀sán ogun ọ̀fọ̀ àgbọ̀ wà ní. Mo tẹ́ ẹ̀. Ní check ẹ̀ ó yé rẹ̀. Ní check ẹ̀ ẹ̀. Yeah, saga wa pọ̀. Give me love and like. Ya we mi so ha. Gay. So. Okay. Okay. Aya gbọ́ ní wòjọ́. Dé ní tí ọtẹ rẹ. Hello, Don. Imatiti na na ni fo. Emi ya wish you happy birthday. Why ti send ya gbon fo? Because when even kini ti ese bona ga isi mo. Okay. Becky Mumu, the story where you are, the laptop ya record. EFCC here low back where because yeah, with the person and yeah, yeah. All you know women fuck up in there. So EFCC ya there, it take go malaki earpiece, but ya do a big one already out there. So that ya amu yo or go am ya voice ladian with evidence of proof and pictures. Oh yeah, fly back where. Egbe ya ya nyo. Egbe ya ya nyo. Udun ewe a live video na na do agbin na no one. You will be yourself. You do your thing. Nobody will come for you. Me ma like oppression. But the moment na we from Omozuo, na we here do deba. Why marry your name? O ya no lele Frank Omozuo here with you. They too we lele here ma we ro we ama. You insulted me. You insulted me. When I think you were, I hear me boo wa monde. Now, Frank, ola ya nye kia ma oku pa no re UK. Frank, when we ugwa to oge, uwe photoshoot no, but the video we raw. Ya nye kia ma kuna. Ya tama wewe, umo huwa. The thing dey pain you. You go dey make love for phone. How that kind of talk dey sweet? Hello, Baba. Send her in there, Mama. Give me love and like, yes. La wa the love and like me wala wa tap. Tap on your screen, guys. Wa the love and like me. Oye na me tu wa ya fi me. Hello. One no post na, Aviele lo post na 7th of March. Why ya confirm we women no. Okay, that means I have one. Okay, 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 okay. Now, you hear do me ne why re. Me a re pa banya. Ni mi na ya gwe. O kan we ki wo ten we gwa. Ake is my brother, and his wife is also my wife. Same way, Mama Nora is Ake's husband. Eri Maggie close say, where? Nozuwa. No neru we ni mara ke gwi. O asungu. Ogun aga gbe wa so. O we agbe wa va we ba e. Uwe awe lo de, but no de we twa come. On time awe. Ore Becky Mumu TV, wa you be va gun no wiani. Wa so uwe we no go, uwe we no wia, owi akpo dan. Owi akpo, Becky, owi akpo, owi akpo, owi akpo, we say ma we tan, e say we ta so we. Owi akpo agbo, owi akpo eyin. Uwe we presenter we hin. Usu aro mi ma no se we. Anu na mia mia we. Ọmọ no wa owe. Na tie nogie, ore social media na. Ya no. E o. Ya te ye ye. Unu agusi mi eme. Agbon your boss code. Ite unu ya ne. Agbon your mention name. Iye. Sabi say. Say I sabi control myself. Ọmọ nu e wa no about me. Uwe enogie na, u ye me, u ya me. No. Ima date you well. Oh, me too. I have never dated you in my life. But we don see three times. Becky Mumu, ma we we mi egbe ne gba. Ma we we, ma mi egbe ne gba. Three times. But I'm not going to tell you the year. So, anything wey you dey do today, ya are we, umu foam, umu gue, se aro we no se we, ona emo yi, o ya mu foam gue. Becky, where is your breast? Where is your breast as a woman? A breast we yi na ge, a daughter, or a remote. Yo iye. Enwe ire wa, ayo bo mi tene. Men wey you don sleep with for your life, many pass the one wey you come go born for. You born your first one, something happen. Second one, something happen. Today, you no dey husband house. You sat down on live video and say na Frank Omozo, na come be your spec. E say no zuwa. We police mwere. Ona do a break bad news in my fans, okay? Our depressed element of people. Now we are make congratulations. Wow. Nice one. Lovely. Congratulations. Ogo de no him. As I can take community, I can say this is a pure prank. Just to boost their page. Because in here, view, in has the view, the view. Me, I can never buy view in my life. Never, never. I want to go ruin no game. Eh? I'm satisfied. Ah, what did he mean with Facebook? He say, I am satisfied. Man, shaking media ne in a way wey be say, man, for 2 weeks now, our matter that they talk about. So you no get prank wey you and they say one plan today. When me, you no get no no. I say, man, they okay now. Now so they don't follow me that time. If me and person dey quarrel, he and that person go dey quarrel. Now so I say you be. I why Eddie Murphy no dey send her. Frank Omoto no dey send her. If you also say he and they dey quarrel, I say what dey matter. I say come forget say life no be forever. One day something fit happen between you and this person, which means you don go inherit people problem. As I be, man, gbina no one. I fit tell you say rest. Why worry? Bawari. If I dey fight that person, not to say because say I dey fight that person, na you I dey fight for. No, maybe na wetin the person do me, na I dey fight for. Becky, Becky, okay, man, now I be. Ugbo do here. Where? Shebi who are Becky love? We are here Becky Single Mother TV, man. We are here Becky Two Papa. We are here Becky Two Papa TV, man. Don't worry. You are true with you NFO. We are here Becky Two Papa TV. Obo aso ya da ne ban. We are here. We are here. We enogie oma na ya gbaki yeye. Veni me ye. Adazo ma mehin. Don, IK nuwe ga aro yere na. IK is better than you 100 times. IK masewe. Oh, kai masewe. These people are not even your mates in anything in life. A Denmark IK no ya win marriage with a Dominion. IK le egwe o. Egwe. Amake kini wa boss, but a good news, you know, me down. Denmark. Ọlọ ya we marriage with a Dominion. Ngo bu kan no ma wa gbon. Ya yo pa wo ma ni ya. Ya ye va wo ma. Iya na ya mu agan ya la wa. E la wa no zuwa. No ya celebrate a new year. The cemetery. IK is a gbelawa, gbelawa, gbelawa. La wa la celebrate new year with cemetery. Igbon wa video ni me. E me ado alele exchange word. Igbon wa video ni. E me ado total ma iwe ya gbelawa gwan. Igbelawa ni mo ya gbon ya e wa gan no. Ọmọ bie. Anede le gbe bie. Tebi tete ori no. Ami mo yi ke ni. E la wa han hu. Wa son o hin wa ban. Everybody dey enter New Year for church. Lawa go enter for cemetery. What are you saying? Na saga reach there now. After you don insult all the children finish for 2022, you come go celebrate your own for cemetery. For your mind, you say you dey do people. You dey do yourself. Why no lele Frankie agbon mama wa? Agbon mama wa. Frank go come and say he wan do giveaway. He wan still buy people head. Ebona tine, already go near. Nye mi de gbe. He go go balance again. Ya wa le agbon sweet smile. He go na my mi ropa. Azen, ori Frank. Oh, we. Frank wish na to oppress. But he no get any other strength apart from to oppress. We get the one wey dey take dey oppress. We get the one wey take dey fight for freedom. You say you be presenter, you no be winch. How? Do you know the forces that goes against this social media? For una wey you dey watch me like this, you know people wey dey want my downfall. You know people wey dey pray say make bad thing happen to me. Then me go come lose guard. Can never lose guard for my enemy. Na God get the final say to my life, and na so e go be. No be human. Jealousy wey dey this social media too much. As a presenter, if you no get native doctor wey dey work for you, get pastor wey dey pray for you. If you no get pastor, get afa. How you say you be presenter? I say no even get backup. Ese does not have a backup. Mama no dey there. Papa no dey there. I call Ese mama, I say na church you dey go. Now we go man. Ese go come at all you be fearless on Facebook. Ese no wa zua, no man no ye. No wa no worry efeko. Na God dey protect everybody, but people dey wey want your downfall in life. Do not allow your enemies to mock you. Stand firm. No do bad. If person find trouble, find am back. Fuck the person up. Instantly, viva. Wa so wu Becky, Becky Mumu TV. Wa de va wa wa gbo. Gbo so gbo wa gbo e. Baba ola we. Bere ofi bode ko iwe gbe. Veni wo wa wo de va no we no mana artist yo pa. Eri wa wa wo wa de demu. Igbe wa yu ewe wu e kian Becky, Becky Mumu TV. Single Mother TV. Becky Two Papa TV. Oh, yeah, Becky Love TV. Becky Two Papa TV. Wa sun wa mo. History we ya so bole. Frank Omozo wo we, ki a lo we gwa lo kian. Ki a gbo e. Wa sun. I love you guys. Stay blessed and stay safe, guys. Good night.